Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Gondatwisa hatini nogo kiphilmani lamao malkhung philjagwi thwimrajak 14 Tiprasarok. 14 ni bisingo khoroksnini sak belai hamya. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Gandachara bwkhaste sak ham nogo. Sago dukhu mannai 14 ni bisingo khoroksa pregnant bwrwibo tongo. Patimung Gondatwisani Bogirotha amchaio. Mama mamisongni nogo berainani phaiwi achomsa sak hamya wngwi thwikha bisi 10 omorni khoroksa sikla mung Rajib Urang, kami Komolpurni Durlopur cha bagan amchaio. Patimung sangrong salo Sundortila outpost ni Balugang amchaio. Rung bedekni saklaimung tei montri okrani kwrak dagimungno yasima phunugwi sak baithangni nogo tuition pori rwui rangni baniya khlaiwi tongo Telamura Saradamoni High School ni teacher Joyonto Roy. Kwchang kwchang deputation rwnani thangnai Rung TISF ni swrwngnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sajamani kok sakha TISF. Sangrong salo nuyungmani TISF tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi srang salni patimungni sajamani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Pherang bedekni malkhungno romwi narwk laiwi sal romwi chung pherang kwrwi hwnwi khadumani phunuk laikha Madhupur Donsuri amchaini lukurok. Aboni logi logi chung pherangni sanmungo lamao gola tei balti berawi srang sal diporo lama kasu laikha amchaini lukurok. Recruitment khlainani sanmungno khobwi bebagwi kaisa sanmungo sakham bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum. Yago yago placard twilaiwi asalo deputation rwnani thangkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Gondatwisa hatini nogo kiphilmani lamao malkhung philjagwi thwimrajak 14 Tiprasarok. 14 ni bisingo khoroksnini sak belai hamya. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Gandachara bwkhaste sak ham nogo. Sago dukhu mannai 14 ni bisingo khoroksa pregnant bwrwibo tongo. Patimung Gondatwisani Bogirotha amchaio. Sangrong sal sarigo Gondatwisa hatini nogo kiphilmani lamao Bogirotha amchaio TR01E 3106 marini khungsa Bolero pickup malkhung lamani pherwi thangwi goireng kuthugo kwlaiwi thangmani bai patikha kirima singsa lahar patimung. Patimungo sago dukhu mankha malkhungo tongnai joto khorok 14 borokrok. Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannai khorok 14 borokno no Gondachora bwkhaste sakham nogo tlangwi thangkha fire service ni adongrok. Khorok 14 ni bisingo khorok snini sak belai hamya, aboni bagwi khorok snino rohorjakha Kulai sakham nogo. Sago dukhu mannai khorok 14 ni bisingo khoroksa pregnant bwrwibo tongo, bini mung Sitarani Tripura. Aboni bagwi rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Abo hai kheno sago dukhu mannairokni bisingo bisi 12 omorni khoroksa chwrai tongo, bini mung Kormoti Tripura. Ba wngkha le ba, o tama arai tu phero soslo gasa. Ang khlai bubai bangla jam sami diga sa ya. Waisa o kama bukong waisa pre to humani. Mane nokho lam sini. O bro ra hasi do ni sa. O jogo bondu lam ra salai thango. Mane jama hati ma nai bon ejang bugra nai ejang lebo mane. Jai agar kha tlawa. Do pheno lam rong. Kuno gari bi gari nang lajiya. Mane sudu bo thangjani bo nijino. O, to waisa talang waisa du kokro kokro. Mane oro kisa turning. Turning thani ke bo to suja rokhle hwable. Karon bo turning ke rodiya hingke ba. Dap stang kibli sijaka. Aro mungsa sijak ya. Nok thana ha. Mene ya kokli jagai. Thik ase. Oro besa gari ki palting jode. Waisa ke phislam se. Bo phislam, phislam. Bro, paula ma. Mane gari to pijak mo se tin charta palting ya, thangwi o lungba thangwi grab. Waisa ke ta ke phislam. O, phainai. O, phainai. No boron thangmani, bazar ni na, bazar thangmani sola na. Obo accident ma khe bojla. Mane jogo bondo lam pra salai para kori. Para koro. Para hanai lam pra. Para bolte Bogirot. Bogirot, hatung no khonai, mane pran khonai hatung. Okai ni bumung khai? Orno jai. Kai, koijono total ba accident wngkha nwng sisino? Kami ang bo je tumi na bai tongnai abo. Tabo mono kha nok total gari kaisa kaja. 14 jon. 14 jon nang so kaphol. Keba sidi Bolero. Krishna gari abo. 14 jon abo. Keba sidi. Abo to baire to kami amle. Nga bising bising seat je keba sidi abo 14 jon abo. Hingke tabo hospital koijono phaijak khana tabo? Abo to ang nai nang. Sago dukhu mannairok wngkha Korgojoi Tripura, umor 45, Pordanjoi Tripura, umor 35, Kormoti Tripura, umor 12, Bimahori Tripura, umor 45, Donuram Tripura, umor 23, Gunador Tripura, umor 25, Kunjomohon Tripura, umor 51, Kuibala Tripura, umor 45, Johori Tripura, umor 26, Profullo Tripura, umor 65, Sita Devi Tripura, umor 25, Somendro Tripura, umor 45, Priya Joy Tripura, umor 27, tei Ornojoy Tripura, umor 42. Bureau Report, Chini Khorang. Mama mamisongni nogo berainani phaiwi achomsa sak hamya wngwi thwikha bisi 11 omorni khoroksa sikla mung Rajib Urang, kami Komolpurni Durlopur cha bagan amchaio. Patimung sangrong salo Sundortila outpost ni Balugang amchaio. Kwrak salo Mohanpurni Balugong amchaio bini mamasongni nogo berainani phaimani Komolpurni Durlopur cha bagan amchaini Rajib Urang mungwi bisi 11 umorni khoroksa sikla. Swrang sal horo kaham kwrwngno mai chabaimani yagulo thumani o sikla. Phiyaba sangrong sal phungo bohok sajakmani bagwi sak hamya wngkha Rajib Urang. Aboni bagwi bini mamasong Katlamara sak hamnogo tubui phaimani koktwma. Phiyaba sak hamnogo sokphaiya sini swkangno chokha bini langma. Sak hamnogo sokphaimani yagulo thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Patimungni koktwma mankheno Katlamara sak hamnogo thangwi sogwikha Sundortila outpost ni police rok. Katlamara হসপিটালে একটা লাশ পাওয়া গেছে বালুগাঙে। এটা কি হয়েছে ঘটনাটা? না, আমরা অ্যাকচুয়ালি আমরা ইনফরমেশন পাইছি মানে হসপিটাল থেকে যে একটা ব্রট ডেড আইছে এরকম। তো ডিজিজ তো অ্যাকচুয়ালি হের বাড়িত হইলে কমলপুর, রামদুর্লভপুর চা বাগানের। তো হের এনে বালুগাং হের আত্মীয় আছে, হের মামা বাড়িত। তো হে এমনি মঙ্গলবার দিনে আইসল। তারপরে আজকে হঠাৎ পেট বেদনা হয়েছে, তারপরে হেরে হসপিটালে লই আনছিল এই ট্রিটমেন্ট ব্যাপার। তো এমনি ডাক্তারই মানে ব্রট ডেড মানে ডিক্লেয়ার করছে। ও, যার জন্য এটা আইনের দ্বারস্থ হওয়া লাগছে, হ্যাঁ, নিয়ম মাফিক। হ্যাঁ, আমরা এখন আনন্যাচারাল ডেথ একটা কেস নিতে আছে এই ব্যাপারে। তো ডিজিজ নাম হইলে রাজীব উরাং, আর বাবার নাম হইলে ডালে ওরাং। আর এখানে তার মামা বাড়িতে, মামার নাম, মামার নাম কি? মামার বাড়ি হইলে বালুগাং। আচ্ছা, মামার নাম কি? মামা অশোক আর বিকাশ আছে। এখন কি মানে দেহটাকে কি মানে পোস্টমর্টমের জন্য পাঠানো হচ্ছে, পিএম? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এখন শিফট করতেছি আমরা postmortem. Tamoni bagwi achomsa sak hamya wngnani nangkha o sikla, abono twiwi mungsa siya bini mama tei mamisong. Aboni bagwi belai uanama tei kwmangmao kwlaijak tabuk borokni nukhungni joto bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Rung bedekni saklaimung tei montri okrani kwrak dagimungno yasima phunugwi sak baithangni nogo tuition pori riwi rangni baniya khlaiwi tongo Telamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy. Koktwma thumnairok bai tuition pori rimani manjakmani yagulo school tongkheno rung surungmung wngo hai da hwnwi phiramung rikha o teacher. Government school ni teachers rok tuition phunugwi manglak hwnwi tikhlaijak rung bedekni kwrak dagimungno thailek bwlai swnamwi bisi kolokma jora romwi montri okrani kwrak dagimungno yasima phunugwi sak baithangni nogo tuition pori rwui rungni baniya khlaiwi tongo Teliamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy. Talbrumno kuchuk rangmani beremni beton manmani yagulobo okhuijakmani thakliya o teacher. Aboni bagwi rung bedekni kwrak dagimungno thailek bwlaini slaibo borom narwkyawi bisi kolokma jora romwi sak baithangni nogo tuition pori rwui tongo Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy. Swrang salo koktwma thumnairok bai tuition pori rwmani manjakmani yagulo Teliamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy puila tuition pori rwo hwnwi gosinani naiya phano koktwma thumnairokni yago manjakmani yagulo yoknani tei mungsa lama kwrwijak wngwi gosiwi rwkha sak baithangno tuition pori rwo hwnwi. Phiya ba rangni bagwi ya chwrairokno kaham rwng phwrwngnani bagwi se pori rwnani nango hwnwi. Abo hai kheno school tongkheno rwng swrwngmung wngo haida hwnwi phirokmung rwkha o teacher. গরিব ছাত্রছাত্রীদের পড়াশোনার মান বিকাশের জন্য তো সরকার ভালো ভালো বিদ্যালয় তৈরি করেছে রাজ্যে, নাকি এগুলিকে আপনারা পাত্তা দিচ্ছেন না? আপনার বাড়িতে এনে না, না, আপনি কি আরো সরকারি পরিকাঠামোর থেকে কি আরো ভালো পড়াতে পারেন, আপনি এটা দাবি করছেন? আপনি কি মনে করছেন যে বিদ্যালয় থাকলেই কি লেখাপড়া হয়ে যায়? তা আপনি কি মনে করছেন বিদ্যালয়ে লেখাপড়া হয় না? বিদ্যালয় সব, বিদ্যালয়ের পাশে বিদ্যালয়ে লেখাপড়া হয় না? তাহলে আপনার বক্তব্য কি বিদ্যালয়ে পড়াশোনা হয় না? হয় না। অবশ্যই হয়। না, আপনি তো বললেন এখন। আপনি তো বললেন এখন। পড়াশোনার মান ভালো না। আপনারা মান বললে এক কথা বলছেন না। আপনি তো বললেন এখন। Patimungni yagulo Teliamurani school inspector Biswajit Debbarmani thani Teliamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy tuition pori rwmani video footage submit khlaikha amchaini lukurok. Phiyaba proof manmani yagulo phano hangkhorni rwngdagi phang bai kok salaiwi patimungno chaitogwi naijaknai kok silsamung bwswk jora twi kubui hwnwi. আচ্ছা, আমরা এটা gov aided school যদি হয়ে থাকে, আপনি যেটা বলছিলেন, আমি ডিস্ট্রিক্ট এডুকেশনের সাথে আলোচনা ক্রমে খুব রিসেন্টলি এটার সত্যতা প্রমাণের কি কি আমাদের কাছে ইয়ে আছে, আমরা এক প্রকার তদন্ত করব। ঠিক আছে, তারপরে আমরা পদক্ষেপটা নেব। ধন্যবাদ। Phiyaba tuition pori rwmani video footage submit khlaijakmani yagulobo tei bo bo hai proof naiwi tong eba naitukmungni kok sawi tong, abono twiwi Teliamura school ni inspector ni saktharmungno twiwi swngmung kasanani phaising tabuk tongkosong lukurokni thani. Hakhe bwskangni salo tuition pori rwnai Teliamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy ni sakao bo bo hai kwrak saktharmung naharjakno abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang. Kwchang kwchang deputation rwnani thangnai Rung TISF ni surungnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sajamani kok sakha TISF. Sangrong salo nuyungmani TISF tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi swrang salni patimungni sajamani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Roman script ni sanmungo deputation rwnani thangwi swrang salo police rokni yago twi kutung sarjakmani logi logi latha charge tei tear gas kokjakha TISF ni rung surungnairok. Patimungo sago dukhu mankha khorokchiba TISF ni rung surungnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Kwchang kwchang deputation rwnani thangnai Rung TISF ni surungnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sajamani kok sakha TISF. Sangrong salo nuyungmani TISF tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi swrang salni patimungni sajamani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Aro sathai klaio, Roman baino Kokborokni swimung gosimung rwjaknani sanmungo swrang salo hasteni haste phani thani deputation rwnani luajimung naharmani Tipra Mothani Rung Surung Motha TISF. Aboni bagwi swrang sal phungni simi Asthabol thung nokhlao kuthum laimani Tipra Indigenous Students Federation ni rung surungnairok. Aboni yagulo swrang sal diporo Asthabol thung nokhlani simi rally khlaiwi deputation ni bagwi Raj Bhavan phaising swkangwi thanglaikhe kokjakha TISF ni rung surungnairok. Phiyaba paithago Circuit House bwskangni laharo lama kasuwi narwkha borokno police. Aboni yagulo Raj Bhavan o Governor ni thani memorandum yapharnani thangkha khorokba TISF adongrok. Phiyaba sak hamyani bagwi TISF ni adongrok bai malailiya hasteni Governor. Aboni bagwi Governor House ni bini secretary se memorandum yachakmani koktwma. Paithago hasteni CM eba kebo khoroksa cabinet minister phano phaiwi borok bai kok salai phainani bagwi koimung narwkmani TISF ni adongrok. Phiyaba paithak jora twibo borok bai malainani bagwi kebo bai phaijakya wngwi paithago lamao achugwi kha dumani phunuk laikha TISF ni rung swrwngnairok. Aboni yagulo police ni barricade swbaiwi swkangwi thangnani chaitok laikha, khaduk laikha TISF ni rung swrwngnairok. Phiyaba aboni kwcharo twi kutung sarwi borokno kharunani chaitokha police. Aboni yagulo TISF ni rung swrwngnairokni sakao twi kutung sarmani logi logi latha charge tei tear gas kokha police. Patimungo sago dukhu mankha khorokchiba TISF ni rung swrwngnairok. Paithago sago dukhu mannairokno rohorjakkha Agartala GB sak hamnogo. Kwchang kwchang deputation rwnani thangnai rung TISF ni swrwngnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sejamani kok sakha TISF. Sangrong salo nuyungmani TISF ni tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi srang salni patimungni sejamani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Abo hai kheno srang salni patimungno twiwi TISF ni mungwi tatal koktwma aoimung khlaio hinwi khadujakmani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Chwng tini o jaga press briefing khaina phaimani khe miyani twi no phaimani. Kwbangma jagao kwbangma kok kai phaikha. बहुत सारे news channel में बहुत सारे उल्टा सीधा भी दिखाया जा रहा है, तो हम लोग ने सोचा सबको क्लियर कर देंगे। तो बात ऐसा है कि हम लोग कल पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। हम लोग का जो टीआईएसएफ है, बहुत सारे डिवीजन से आए थे। सर्किट हाउस जो वीआईपी रोड था, वहाँ पे हम लोग सब लोग मिलके वहाँ पे पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे। उसके बाद अचानक से हम लोग को पुलिस की तरफ से मैसेज आया कि हम लोग के साथ गवर्नर मिलने वाले हैं। तो हम लोग गए गवर्नर हाउस, तो वहाँ पे जाके देखे कि गवर्नर हाउस तो गए, वो अंदर भी गए। उसके बाद वहाँ से ऐसा हम लोग को रिएक्शन मिला कि गवर्नर जी हम लोगों से नहीं मिले, उनका सेक्रेटरी मिले, तो उनके हाथ में हम लोग जो भी मेमोरेंडम देना था दे के तो आ गए। लेकिन जो झूठा पछतावा दे के हम लोग को लेके गए थे वो लोग, जो हम लोग को जो लॉलीपॉप खिला रहे थे, भाई, हम उस ज़माने के, पहले ज़माने के वो हम लोग नहीं है स्टूडेंट। तो हम लोग को अगर गवर्नर से मिलने के लिए गए थे तो हम लोग को गवर्नर से मिलना है, वो किसी हम लोग को सिक्योरिटी और या कुछ किसी के साथ नहीं मिलना है। उसी बात को मैंने आके देखी, हम लोग पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, तो इतने सारे स्कूल के स्टूडेंट, कॉलेज के स्टूडेंट लोग वहाँ पे आके बैठे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे बिना सुबह बिना खाना खाए हुए। तो हम लोग वहाँ पे जाके जब सब लोगों को clear and clear vision सबको बताया, उसके बाद थोड़ा सा एग्रेसिव मूवमेंट पैदा हुआ। तो उसमें थोड़ा सा पुलिस और हम लोग के स्टूडेंट के बीच थोड़ा सा पुशअप हुआ, बस इतना ही। Phiyaba saboni dagimung bai deputation rwnani thangnai kwchang kwchang rung swrwngnairokni sakao latha charge khlaikha police. Abono twiwi haino hai sumung tisakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Pherang bedekni malkhungno romwi narwk laiwi sal romwi chung pherang kwrwi hwnwi khadumani phunuk laikha Madhupur Donchori amchaini lukurok. Aboni logi logi chung pherangni sanmungo lamao gola tei balti berawi srang sal diporo lama kasu laikha amchaini lukurok. Lai thangnai salchi romwi Madhupurni Donchori amchaio kwrwi chung pherang. Aboni bagwi borokni amchaio nukjakha nwngjaknai twi kahamni biyal. Abo hai kheno Debipur, Kenania, Radhanagar tei Konabon amchai gwnangwi bo nukjakha chung pherangni jwngjal. Aboni bagwi sangrong salo pherang bedekni malkhungno romwi narwk laikha Madhupurni Donchori amchaini lukurok. Pherang bedekni malkhungno lama kwcharo romwi narwk laiwi tamoni bagwi sal romwi chung pherang rohorya hwnwi kha dumani phunuk laikha Madhupurni Donchori amchaini lukurok. Aboni logi logi chung pherangni sanmungo lamao gola tei balti berawi srang sal diporo lama kasu laikha amchaini lukurok. 10 দিন ধরে জল টল আয় না, কারেন্ট নাই। তারা touch meter লাগাই দিয়া যায় না, নতুন লাগাই দিয়া, তো কইছে লাগাই দিয়া যায় না, এটা ঠিক করে দিয়া যায়, এটা আয় না। যা তার 10 মিনিট থাকে, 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 থাকে জাগা আবার। বাচ্চারা স্কুলে যাইতে অসুবিধা হয়, স্কুলে যাইতে পারে না, জলের লাগি। পড়াশোনার অসুবিধা হয়, রাত্রে তো পড়ন লাগে। পড়াশোনা না করলে তারা কেমনে করবো? আজকে কদিন ঘটনা? আজকে তো 10 দিন। আপনি জানাইছেন ইলেকট্রিক অফিসে? জানাইছি, জানাইছি পরে তারা ফাড়াইলে কি তুমি এটা পুরান রই লাগাই দিয়া যা, তারা কিন্তু তার লাগাই দিয়া যা, তারটা কি তাহে? কোনটা দনচুরি মানুষ কি কম? সবার ঘরে ঘরে, ঘরে ঘরে সে আছে, চলে না। সবাই এই টাচ মিটারটা চলেনি, নতুন লাগবে টাচ মিটার। বাতাস আইলে জায়গা, দনচুরি ব্যাঙে মুতলি জায়গা। এখন আপনারা কি করছেন? এখন আমরা ওই তো গাড়ি আটক করে রাখছি। যতক্ষণ আমরারে কারেন্ট না দিব, কারেন্ট যতদিন দিতে দেরি হইব, ততদিন আমরা জল লাগবো, জল আইনা দিয়া যাইতে হইব। Paithago pherang bedekni ojama phaiwi daktino borokni kamini jwngjalno sokomorjaknai hwnwi kok rwma bai yakarwi rohorjakha borokni malkhung. Abo hai kheno lahar kasumung rosawi naharkha kamini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Recruitment khlainani sanmungno khobwi bebagwi kaisa sanmungo sakham bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum. Yago yago placard twilaiwi a salo deputation rwnani thangkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum ni adongrok. Lai thangnai 2017 bisio sebok tlangmani yagulo kwtal khe tei physiotherapy sebok tlangya kho haste hapang, aboni bagwi haste phangni phaising mokol logwi nogo achukjak tabuk physiotherapy complete khlaijaknai rung surungnairok. Aboni bagwi dakti dakti recruitment khlainani sanmungno khobwi bebagwi kaisa sanmungo sakham bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum. Yago yago placard twilaiwi a salo deputation rwnani thangkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum ni adongrok. Aboni yagulo sakham bedekni dagiphangni thani borokni sanmung bwlai yapharwi rikha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum ni adongrok. আমরা আজকে ত্রিপুরা স্বাস্থ্য দপ্তরের স্বাস্থ্য অধিকর্তার সঙ্গে দেখা করতে এসেছি। অ্যান্ড আমরা All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum থেকে এসেছি। আমরা স্বাস্থ্য অধিকর্তার সঙ্গে কথা, মানে বলেছি আমরা, কারণ 2017-র পরে ত্রিপুরা সরকার ফিজিওথেরাপিস্ট আর নিয়োগ করেনি। তো উনি আমাদের আজকে আশ্বস্ত করেছেন, উনি আমাদেরকে বলেছেন যে উনি এই বিষয়টা নিয়ে দেখবেন। ওরা ইতিমধ্যেই 10টা পোস্ট নিয়ে, আটটা কন্ট্রাকচুয়াল, দুটা পার্মানেন্ট পোস্ট নিয়ে ওরা অর্থ দপ্তরের কাছে পাঠিয়েছে। যদি পাস যদি হয়, তারপর হয়তো ভবিষ্যতে একটা চান্সেস আছে রিক্রুট করার। উনি আমাকে তৎসঙ্গে আমাদেরকে এটাও বলেছেন যে আমরা ত্রিপুরাতে যতগুলো মহকুমা হাসপাতাল আছে, অতগুলো হাসপাতালে ফিজিওথেরাপিস্ট রিক্রুট নেই। উনি বলেছেন যে আমরা যদি পারি আমাদের পক্ষ থেকে কালেকশন করে বা data, memorandum data submit করা যে কতগুলো vacant post create করে নতুন করে ফিজিওথেরাপি রিক্রুট করা যায়, ওটা যেন আমরা ওদেরকে এক সপ্তাহের মধ্যে যেন আমরা দিই। And আমরা ওদেরকে এক সপ্তাহের মধ্যে এটা দেবো। আমরা আশাবাদী সরকারের কাছ থেকে, কারণ ত্রিপুরা রাজ্যের বর্তমানে যিনি স্বাস্থ্যমন্ত্রী আছেন, উনি নিজে একজন মেডিকেল প্রফেশনাল থেকে বিলং করেন। আমি মনে করি এবং আমরা প্রত্যেকেই মানে মনে করি যে উনি ত্রিপুরা রাজ্যের স্বাস্থ্য ব্যবস্থার উন্নতির ক্ষেত্রে ত্রিপুরা জনগণের স্বার্থে উনি একটা ভালো একটা পদক্ষেপ নেবেন। উনি, মানে আমরা প্রত্যেকেই জানি যে স্বাস্থ্য বিষয়ে, মানে, ফিজিওথেরাপিস্টের গুরুত্ব কতটা অপরিসীম। আপনারা প্রত্যেকেই জানেন, আপনারা বিভিন্নভাবে আমরা দেখেছেন যে বর্তমানে স্বাস্থ্য সংক্রান্ত কোনো কিছু হলে মানে তার শেষ ঠিকানা ফিজিওথেরাপিস্ট হয়েই মানে দাঁড়িয়েছে। তা অর্থো বলুন, নিউরো কেস বলুন, যাই বলুন। তো আমরা আশা রাখছি এই সরকার আমাদের পক্ষে কিছু করবে। আমরা, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, মানে আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা দেখেছি, ওনার মানে বক্তব্যে বেশ কয়েকবার উনি ফিজিওথেরাপিস্টদের গুণগান করেছেন। বিজেপি শাসিত ভারতবর্ষের মডেল রাজ্য গুজরাট এবং আমাদের পার্শ্ববর্তী রাজ্য আসামে আমরা দেখেছি, মানে, ফিজিওথেরাপিস্টের মান উন্নয়ন বিজেপি শাসিত সময় হয়েছে। আমরা সুতরাং আশা রাখছি আমাদের রাজ্যে এখন বিজেপি শাসিত এবং বিজেপি শাসনকালে আমাদের রাজ্যে ফিজিওথেরাপিস্টদের মান উন্নয়ন হবে, আমরা এই বিষয়ে আশা রাখছি। এখন বাকি আপনাদের কাছে আমাদের অনুরোধ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Gonda twisa hatini nogo kiphilmani lamao malkhung philjagwi thwimrajak khorokchi bwrwi Tiprasarok. Khorokchi bwrwini bisingo khoroksnini sak belai hamya. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Gondachara bwkhaste sak ham nogo. Sago dukhu mannai khorokchi bwrwini bisingo khoroksa pregnant bwrwibo tongo. Patimung Gonda twisani Bogirotha amchaio. Mama mamisongni nogo berainani phaiwi achomsa sak hamya wngwi thwikha bisi 14 omorni khoroksa sikla mung Rajib Urang, kami Komolpurni Durlopur cha bagan amchaio. Patimung sangrong salo Sundortila outpost ni Balugang amchaio. Rung bedekni saklaimung tei montri okrani kwrak dagimungno yasima phunugwi sak baithangni nogo tuition pori rwui rangni baniya khlaiwi tongo Teliamura Sarodamoni High School ni teacher Joyonto Roy. Kwchang kwchang deputation rwnani thangnai Rung TISF ni swrwngnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sajamani kok sakha TISF. Sangrong salo nuyungmani TISF tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi srang salni patimungni sajamani kok sakha TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma. Pherang bedekni malkhungno romwi narwk laiwi sal romwi chung pherang kwrwi hwnwi khadumani phunuk laikha Madhupur Donsori amchaini lukurok. Aboni logi logi chung pherangni sanmungo lamao gola tei balti berawi srang sal diporo lama kasu laikha amchaini lukurok. Recruitment khlainani sanmungno khobwi bebagwi kaisa sanmungo sakham bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum. Yago yago placard twilaiwi asalo deputation rwnani thangkha All Tripura Unemployed Physiotherapist Forum ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai Manipur hasteo tong kwchang kiphilwi tubu phirjaknani sanmungo sangrong salo DM ni yaktwi ha kotorni montri bokhorokni thani deputation yapharkha Tripura hasteo tongnai Manipuri bosongni kaiba motha. Umakanto thungnokhlani simi chengjakha rally. Tabukbo Manipur hasteo kiphiliyakho tong kwchang, belai kirikoro tongkhoro tongo Manipur hasteni lukurok. Aboni bagwi belai uanama tei kwmangmao klaijak Manipur hasteo tongnai lukurokno khoboi Manipur hasteo poriwi tongnai chwrairokni buma buphasong. Abo hai tongkhoro haino hai Manipur hasteo tong kwchang kiphilwi tubu phirjaknani sanmungo sangrong salo DM ni yaktwi ha kotorni montri bokhorokni thani deputation yapharkha Tripura hasteo tongnai Manipuri bosongni kaiba motha. Umakanto thungnokhlani simi rally khlaiwi DM tangnok bwskang jora khlaijakha rally. We are the mainly the five organizations are assembled here. We are going to submit a memorandum, mass memorandum to the our Honorable Prime Minister, to the Honorable DM and Collector regarding the, we are demanding for the restoration of the peace and normalcy in the Manipur, because it is a very matter of the highly concern that the still today the Manipur situation is not out control, it is out of control. We are very unfortunate that the central government and also the state government has totally failed to restore the Manipur situation in not restoring the normalcy. So we are very much concerned that the clashes, communal clashes is a product of the various communal forces, and we are strongly condemn the communal forces, those are involved in that situation. And now the even we are very much concerned that our Home Minister visit, and during his visit and stay in Manipur last week of the May, is a, by all the, that is, deployment of the large scale of central security forces and imposition of the Article 355, but still the situation of the Manipur are not out of control, and it's a totally failure of the government. And even that the our Honorable Prime Minister is a very reluctant to take the strong action to restore the peace and normalcy in the Manipur. We want peace and normalcy in the Manipur. We want unity and our the integration of territorial integration of the Manipur and other demands also. We require immediate intervention of our Prime Minister to taken strong action to regain the normalcy and the peace in the Manipur. This is the our main intention, and we are going to submit memorandum to Honorable Prime Minister. Your good name? My name is K. Dhirendra Singh. I am one of the, that is the organization Manipuri Council Tripura. I am a general secretary. K. Dhirendra. A salo deputation yapharnai kaiba mothani mung wngkha Manipuri Council Tripura, Manipuri Sahitya Parishad Tripura, Tripura Manipuri Student Youth Coordination Committee, Lamyangba Organization tei Manipuri Literacy and Culture Forum. Bureau Report, Chini Khorang. Chung pherang tei lama kahamni sanmungo sangrong salo Irani ni simi Babur Bazar thangmani lama kasu laikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Irani thanani police. এবং ওই রাস্তাতে এটা মেরামত করে দেওয়া। বিদ্যুৎ সারাই না হওয়া পর্যন্ত আমাদের আন্দোলন চলবে। Lai thangnai saltham romwi Gournogor block ni Irani Gram Panchayat amchaio kwrwi chungpherang, abono twiwi chungpherang service rwnai sai computer tangnogo thangwi complain rwmani yagulo naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni logi logi belai hamya Babur Bazar ni simi Irani thangmani lama, aboni bagwi belai jwngjalo klainani nango thanglai sukhlainai kamini joto lukurok. Abo hai tongkhoro chungpherang tei lama kahamni sanmungo sangrong salo Irani ni simi Babur Bazar thangmani lama kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Irani thanani police. Paithago kamini lukurok bai kok salaiwi lahar kasumung rosariwi naharkha Irani thanani police. আন্দোলন হচ্ছে এখানে রাস্তার মধ্যে বিরাট ক্ষত হয়ে আছে। এখানে ইরানি, বাবুরবাজার টু ইরানি যে রাস্তাটা, রাস্তার মধ্যে বিভিন্ন জায়গায় গর্ত হয়ে আছে এবং ইরানি পিএসের সামনে বিরাট গর্ত হয়ে আছে, এখানে গাড়ি ডুবে যায়। এবং 3 দিন ধরে এখানে কারেন্ট নাই, বিদ্যুৎ দপ্তর টালবাহানা করছে। সকালে বললে বিকালে আসছে, বিকালে বললে সকালে আসছে, এরকম হচ্ছে। আজ 3 দিন ধরে এখানে টোটালে বিদ্যুৎ নেই এবং এই রাস্তার যে বেহাল অবস্থা, আমরা তার জন্য পিডব্লিউডি দপ্তরের কাছে বলেছিলাম, ওনারা বলেছিলেন সে এটা ঠিক করে দিবেন, কিন্তু মেরামত হয়নি। আজকে প্রায় 5-6 মাস হলো রাস্তার বেহাল অবস্থা, যার জন্য আমরা এলাকাবাসী আজকে রাস্তা রোকো আন্দোলনে নামতে বাধ্য হয়েছি। এখন পর্যন্ত বিদ্যুৎ দপ্তর এবং পিডব্লিউডি দপ্তরের কোনো আধিকারিক এখানে আসেননি। হ্যাঁ, আমরা এই রাস্তা অবরোধ করবই। 24 ঘন্টা করে দিব। দপ্তর যতক্ষণ না পিডব্লিউডি দপ্তর এবং বিদ্যুৎ দপ্তর এখানে আসছেন, আমরা আমাদেরকে রাস্তার কাজ এবং বিদ্যুতের কাজ সারাই করে না দিবেন, আমরা রাস্তা অবরোধ তুলব না। Bureau Report, Chini Khorang. Kaiba sanmungno twiwi sangrong salo Aguli Hamkrai bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha Sara Bharat Ganatantri Nari Somiti Abhoynagar bedek. Bisio TUEP ni 200 days samung khlainani tei samungni labour charge 340 khlainani sanmungno khobwi bebagwi kaisa sanmungo sangrong salo Aguli Hamkrai bedekni dagiphangni thani deputation yapharkha Sara Bharat Ganatantri Nari Somiti Abhoynagar bedek. A salo Aguli Hamkrai bedekni dagiphang Doctor Tomal Mojumdarni thani sanmung bolai yapharwi rikha Sara Bharat Ganatantrik Nari Somiti Abhoynagar bedekni ojama juksong. Aguli Hamkrai bedekni dagiphang Doctor Tomal Mojumdar borokni sanmungno twiwi kaichomwi khwnakha hwnwi sakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Somiti Abhoynagar bedekni tangphang Kajol Rekha Sinha. আমরা অভয়নগর অঞ্চল নারী মহিলা সমিতি, সারা ভারত গণতান্ত্রিক মহিলা সমিতি অভয়নগর অঞ্চল কমিটির পক্ষ থেকে এখানে আইছি। আমরা মূলত পাঁচটা দাবি নিয়ে আইছি, পাঁচ দফা দাবি আমাদের। সেটা হইল গিয়া টুয়েপের মজুরি বৃদ্ধি, 340 টাকা এখনো করা হয় না। বিভিন্ন ক্ষেত্রে দেখা যাচ্ছে যে বিভিন্ন না, ম্যাক্সিমাম টুয়েপ কর্মী ছাঁটাইকৃত। ছাঁটাইকৃত কর্মীদের কেন ছাঁটাই করা হয়েছে, কী কারণে ছাঁটাই করা হয়েছে, সেটা বিস্তারিত আমাদের জানা নাই। তারপরে সময়সীমা, যেটা টুয়েপের সময়সীমা, সেটা আগে তো একটা টুয়েপের একটা সময়সীমা ছিল, যেটা পার্টিকুলার একটা সময় পর্যন্ত টুয়েপ কর্মী কাজ করতে পারবে, কিন্তু এখন কোনো 8টা থেকে শুরু করে 2টা অবধি সময়সীমাটা এমনভাবে বর্ধিত করা হয়েছে, তুমি যদি কাজ শেষও করো, তারপরেও তুমি বাড়িতে গেলে তোমার মজুরিটা বন্ধ করে দেওয়া হবে। এবং মজুরি সময় মতো টুয়েপ কর্মীরা যারা কাজে যুক্ত, তারাও ঠিক মতো মজুরিটা পাচ্ছে না ঠিক সময়ে। সেটার জন্য টুয়েপ কর্মীদের অনেক অসুবিধা ভোগ করতে হচ্ছে। সেই রকম পাঁচটা দাবি নিয়ে আমরা এখানে এসেছি। ছাঁটাইকৃত কর্মীরা আর বৎসরে কাজের সময়সীমা বৃদ্ধি করার কথা, 200 দিন করার কথা হয়েছিল, সেটা করা হয় না। সময়সীমা মানে কাজটা কতদিনে করা হবে সেটাও নির্দিষ্ট কোনো ইয়ে দেওয়া হইতাছে না। আগে তো টুয়েপ কর্মী টুয়েপের উপরে ডিপেন্ড কইরা সংসারটা চালানি হইতো, কিন্তু এখন নির্দিষ্ট কাজের দিনও ঠিক নাই, নির্দিষ্ট মজুরিও পাওয়া যাইতাছে না, নির্দিষ্ট ইয়েও, এইসব বিষয়, পাঁচটা বিষয় নিয়ে আমরা আজকে অধিকর্তার দৃষ্টি আকর্ষণের লিগে আমরা এখানে আইছি এই ডেপুটেশন দিতে। কি বলেছে অধিকর্তা? হ্যাঁ, উনি আমাদেরকে বলেছেন যে ওয়ার্ডের ইয়ে করা হবে, ওয়ার্ড কাউন্সিলরের কাছে দেখা করতে হবে। কিন্তু আমরা কাউন্সিলরের কাছে জানানো হয়েছে, তিনটা ওয়ার্ড আমাদের অঞ্চলে, 11, 12 এবং 13 ওয়ার্ড কাউন্সিলরের কাছে জানানোর পরেও আমরা কোনো আশ্বস্তমূলক উত্তর পাইনি। সেই জন্য আমরা আজকে অধিকর্তার নিকট এসেছি ওনার দৃষ্টি আকর্ষণ করার জন্য এই ব্যাপারটাতে, এই বিষয়টাতে। তো উনি আমাদের আশ্বস্ত করেছেন যে উনি দৃষ্টি দেবেন এই ব্যাপারে। যদি কোনো ধরনের পদক্ষেপ না নেওয়া হয়, তাহলে আপনাদের কি আমরা এর চেয়ে বড় একটা পদক্ষেপ, আন্দোলনে যাব, যদি না হয়। আপনার পরিচয়টা? আমার পরিচয়টা, আমি সারা ভারত মহিলা সমিতির অভয়নগর অঞ্চল কমিটির সম্পাদিকা এবং মহকুমা কমিটির সহ সম্পাদিকা। নামটা? কাজল রেখা সিনহা আমার। Bureau Report, Chini Khorang. Deputation rwnani thangnai kwchang kwchang rung TISF ni swrwngnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sejamani kok sakha TSF tei TSU. Abo hai kheno patimungo belai sejamani kok sakha Tipra Mothani bwrwi bodol TWF Motha. Roman script ni sanmungo deputation rwnani thangwi srang salo police rokni yago twi kutung sarjakmani logi logi latha charge tei tear gas kokjakha TISF ni rung swrwngnairok. Patimungo sago dukhu mankha khorokchiba TISF ni rung swrwngnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Deputation rwnani thangnai kwchang kwchang rung TISF ni swrwngnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno belai sejamani kok sakha TSF. Sangrong salo kaisa press release ni bisingtwi srang salni patimungno belai sejamani kok sakha TSF. Patimungno twiwi tamo sakha TSF ni haste Vice President John Debbarma tei haste tangphang Hamalu Jamatia. Phaidi khwnalaiano tabuk. Nukjaknai. Ang bagwino government rok decision nana nango je amo people's demand, amo kuno kaisa borok khoroksa sanmani buya, 99% of the Tiprasa people sanmani, ke amo khe bororokni demand se public demand, a public demand o borok public ni thani yapharna nango government. Haini bai government rok o matters o seriously language issues no twinai, script issues no twinai borok bebak no amo public ni thani yapharna nango, tai amo borok solve khlainani nango taratari. Wngya khe teibo choba kotor wngnai, chwng saimano. Amo hai kheno teibo andolon bwskango agibo khai tongo, phai tongo. Aboni bagwi omo solution wngya sak chwng poito tongo. Chini choba teibo kotor wngnai. Aboni bagwi government je mansak taratari obo solve khai tongthung. Tai miyani ghotona je wngmani amo belai selengma sisa. Je TISF ni supporters bongni andolon no amo attack khlaijakmani, kuno hai khe lathi charge rwna tongmani ya, borok khaina tongmani ya, aboni bagwi ang abono condemn khlaio. Aswkno, hambai. Chwng miya phuru nukha, Tripura hasteo twma incident wngwi thangkha. TISF rok movement khaiwi borok aguk thangmani Raj Bhavan digi. Haiphano borok kasui narwkjagwi Circuit House o borokni movement borok peacefully carry on khai tongmani. Haiphano chwng twma nukha, je police personnel rok, je Tripura police rok, borokni sakao tear gas, lathi charge, water cannon bai attack khaimani. A brutal attack has been done by the Tripura police yesterday upon the TISF supporters. Borok twma demand khaina thangmani? Borokni demand tamo? Borokni rights, Roman script no Kokborok subject o implement khaigani bagwi. Omo wngkha borokni rights. And this is not a new demands. TSF ni demands bo omono. 50 years rogwi chini movement wngwi tongo. Haiphano government, the government of India and government of Tripura, they are not ready to hear our voice. Boni bagwi miya phuru chwng nukha, TISF supporters rok, students rok, borokni movement, demands no chwng nukha. Haiphano chwng twma nukha je student ni sakao sak nangya khaigwi attack khaijakmani, a brutal attack. Jubu jolegwi chwng nukha hwnkhe. Boni bagwi we condemn the incident that has happened yesterday. Je police personnel rok borokni sakao omtwi hai khe khaimani chwng condemn khaio. We demand the government to take immediate action against the police officials who has instruct to made a brutal attack upon the TISF supporters. Borok aro peacefully khai tongmani. They are unarmed. But they were attacked brutally. We can see many student has been injured and hospitalized. Twmani bagwi omo wngna nangkha? Student ni sakao twmani bagwi police officials omtwi khe attack khaina nangkha na? A unlawful attack chwng nugo je. Boni bagwi chwng TSF condemn khaio. Tei chwng TISF borokno support khaio tei borokni loge chwng tongo. Abo hai kheno srang salni patimungno belai sejamani kok sakha Yaksi Bodolni Rwngswrwng Motha TSU. Sangrong salo kaisa press release ni bisingtwi srang salni patimungno belai sejamani kok sakha TSU. Patimungno twiwi tamo sakha TSU ni haste tangphang Sujit Tripura. Phaidi khwnalai nailai anw tabuk. Naidi, chwng miyabo press release khlai sarkha je, miyani je patimung abo belaino kaisa chini Tripura hasteni democracy movement ni bagwi kaisa lachima singsa patimung hwnwi mano. Chwng abo TSU Central Committee ni ongwi, jehetu chwngbo khoroksa rwngswrwngnai bodol ba, chwng abono totally condemn khlaio je abo hai patimung ongnani kuno mote kammo ya. Tamoni hinkhe democracy country India ni bisingo Tripura hastebo kaisa democracy state. O jagao je kunu bodol, rwngswrwngnai bodol wngthok, political thwngkwrwng bodol rok phano wngthok, borok borokni jat jani nijiswo demand no twiwi borok protest khlaino mano ba chobao nokhorwino phano mano. Phiya ba miya chwng nukha je kwbangma abo hai rwngswrwngnai rokni sago, specially bwrwi rokni, bwrwi student rokni sago jebabe police rok lathi charge khlaikha ba tear gas sarkha, abo belaino kaisa jodi nahar khe omanobik dristibhongi hwnwi sai mannai. Ta tamoni hinkhe sudu TISF ni simi ya, Chwng TSU, SFI bo chwng jeswk kwbangma jora rogo nukkhana chwng protest khlai rok phuru chini swkango bo abo hai khe chwng khorang tisana thang phuru chwng abo hai khe police rok romwi jail rogo dakha, lathi charge khlaikha. So, chini TSU rok chwng abono sana muchungo je chini tabuk je BJP IPFT hapang tabuk bai 6 bosor kanai kha. O 6 bosor bisi romwi kuno kebono kok sanani, bishes khlai student rok borokni manthai, sokthai, rwng swrwngnai rokni jwngjalno twi kok sanani hai kaisa kuno joroner scope kwrwi kha. Nwng o jaga kuno kok sakheno nini swkango police bai, TSR bai lathi charge khlai rwnai, romwi twlangnai, abo hai mang se chwng nukjai tongo. So, democracy biyang, kok sanani raida se kwrwi hwnwi mano. Abo hai kheno srang salni o patimungno belai sajamani kok sakha Tipra Mothani bwrwi bodol, TWF Motha. Sangrong salo Ujjayanta Place ni TEF tangnogo kaisa kokthum panda ringwi TISF ni rwng swrwngnairokni sakao police lathi charge khlaimani patimungno sajamani kok sakha TWF Motha. Jotono sanja kaham, Tripura hasteni chini borok dopha tei kubun dopharokno bo. Tini belai kheno nangkukmani kok miyaphuruni kaisa incident no twiwi. Miyaphuruni date wngkha 14/6/2023. Chini chwrairok, student rok, borok kaisa language no twiwi, script no twiwi, borok kaisa Agartala chini Circuit House gandao borok rally khlai laikha, Staple Ground ni simi Circuit House jora. Borok aswkni bade borok permit rwya, tamoni khe arono barricade khaijak khe chwng nuklaikha. Hwnkhe malainani tongmani khe governor bai. Governor ni aro thangnani obo onekta chalo. Oro Circuit House bai onekta chalo governor tongmani. Chwngno belai bwskango kheno borok barricade rwkha. Chwng bo haino bwrwi rok bo oro je tongnai rok, obo wngkha kha chini Sibani bukhuk central ni member, chini TWF ni bo wngkha kheno secretary, ayang digi bo central ni khoroksa member, yang digi bo haino Bisaka, bo haino Bisaka Debbarma, bo haino central ni khoroksa member. Obo hai khlaiwi chwng bahaino borokni chwrairok, jehetu students ni matter ba, chwng borokni gana o tonglaiya no, bomtwi bomtwi bahai khe, karon chini Tripura ha o kwchang kwchang khe je mathai sokthai rokno nalainani thangthani, kaisa movement khlainani thangthani hwnkha khe jephru phano chwngno communal hwnjago ba butok khlaijago, tei butok khlaimani pore thwinai thangnai wngwi bo chini kuno justice manya. Aboni bagwi ang nije bo hothat khe khwnawi no, ang nije bo thangmani, ekdom first to last ang rally ni simi tongo. Aroni chwng nugwi mankha, belai kheno harmony, puila swkang ni simi borok Staple Ground ni simi thanglaimani students rok, youngsters rok, borok thanglaimani belai kheno naithothok khe borok rally khlai lai borok thanglaikha. Thanglaimani pore wngkha khe aroni o chini leaders rok, okra chini koyekjon senior leaders rok borok bo kok kwchar laikha, kok tamani sakhur laikha je why chwng tamoni bagwi Roman script no chini Kokborok ni bagwi basenani nang. Phiyaba srang salni patimungno twiwi tabuksak jora haste hapang tei haste police ni bwkhaktwi phaiya khumungsa phirokmung, aboni bagwi haste police ni sakao achaijak tabuk dal bidal sungmung. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Roman script ni sanmungo deputation rwnani thangnai TISF ni rwngswrwngnairokni sakao police lathi charge khlaimani patimungno sejawi sangrong salo Takarjala hatio khadumani rally khlaikha Takarjala Tipra Motha, YTF tei TWF. Manjakha amchaini ex MLA Rajeshwar Debbarma tei TWF ni block secretary Biroja Debbarma. Roman script ni sanmungo deputation rwnani thangwi srangsalo police rokni yago twi kutung sarjakmani logi logi latha charge tei tear gas kokjakha TISF ni rung surungnairok. Patimungo sago dukhu mankha khorokchiba TISF ni rung surungnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Deputation rwnani thangnai kwchang kwchang TISF ni rung surungnairokni sakao police latha charge khlaimani tei tear gas kokmani patimungno sangrong salo Takarjala hatio khadumani rally khlaikha Takarjala Tipra Motha, YTF tei TWF. Manjakha amchaini ex MLA Rajeshwar Debbarma tei TWF ni block secretary Biroja Debbarma no khoboi Tipra Motha YTF ni kubun ojamarok. Belai kheno selengma sisa incident miyani je patimungno chwng nukha, hasteni borok nukha, swngchar hayungni borok nukha. Je BJP led government Tripura rajyo Doctor Manik Saha bini netrite government miya chini student community ni je movement TISF norok saimano belai kheno popular students wings of Tipra Motha. Tabuk kaisa one of the leading student organization of the state. Ei je TISF miya democratically peaceful movement khlaikha towards the Raj Bhavan. Kaisa memorandum submit khlainani bagwi nai. A memorandum o kaisa point no specifically mention khlaijak tongo je Tripura hasteni Tiprasarok boni je Kokborok kokno develop khainani bagwi nai, boni Kokborokno chini mani kokno phuarnani bagwi nai, borok Roman script ni khorang tisamani. O khorang tisamani abo kwtal ya, miyani khorang ya, tinini khorang ya. O khorang tini bai prai 50 bosorokni bising wngkhana je o khorang tisamani. Tamoni bagwi hinkhe Roman script kaisa chini Kokborokni sitani, phwrwngtani develop khaitini o khubui scientifically belai kheno abo gothokjak. Aboni bagwino globally bo abo belai kheno importance tongo. Je chini Kokborokno sina thangmani a jagao kubun script bai sikha hwnkhe Kokborok gothokya bo wngo, Kokborokno naithokya bo wngo. Bebakno kisu uansugwino Tripura hasteni agini government thani bo chwng khorang tisajak, tabukni BJP government thani bo chwng khorang tisaui tongo. Agini government rok Kokborokno phuarnani bagwi nai tin tin bar, three times commission gothon khlaikha Kokborokni bagwi nai. O jagao borokni report bo nahaka je borokni mandate, borokni report nahaka plus Pabitra Sarkarni ekta basa commission, three man commission, oro bo report nahaka, farmer thai nahaka, general population thai nahaka, student thai nahaka, intellectual thai nahaka, politician thai nahaka, nahari nai nukha je Pabitra Sarkar je basa commission, Roman script bai no Kokborok kok sanai rok, boni mani kokno develop ni bagwi nai naio. O Roman script bai khlai khe Kokborok belai kheno develop wngnai. Tabuk proshno wngkha o jagao, tabukni je hasteni haphang BJP tai IPFT led government Doctor Manik Saha bai je tabukni je twijak government thani o chwng ya khorang tisaui thangkha democracy o democratic movement peaceful manner. Asalo Takarjala Chomoni ni simi rally chengwi Takarjala hati kitingwi khlaijakha khadumani rally. Takarjala ni simi Ashok ni kokthum chini khorang. Bejua halokno kitingwi Kailaibari ni teini salono bukumui ni yago blade bai rajagwi thwimrajak Koina Katal. Patimungni yagulo East Agartala thanao khlaijakha FIR. Koksil samung manmani yagulo hamjwk kwtalno blade bai ranai Sojol Nomono romkha police. Patimung Rajakhor Agulini Rabindranagar amchaio. Kaijakna swkangno buprangjwkno mobile paiwi rwmani patimungno kitingwi sangrong salo Kailaibari nogo bachakha horjolai. Kailaibari ni teini salono sikla jorao mobile paiwi rwmani kiphilwi rwdi hwnwi buprangjwkno sankha Sojol Nomo mungwi o hamjwk kwtalni bukumui. Koksil samung kaijaya sini bukumui bai halok tongo o buprangjwk, aboni bagwi joto nangmani manwi khwnwi paiwi rw bukumui. Phiyaba buprangjwk kubun chala bai kaijagwi thangmani yagulo borokni kwcharo achaikha joli laimung, aboni bagwino swkango paiwi rwmani mobile kiphilwi rwdi hwnwi sankha bukumui. O patimungno twiwino buprangjwk tei bukumuini bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago mobile seklaiwi daka chopa wnglaimani kwcharo buprangjwkno blade bai yago rawi rwkha bukumui. Abo bai hamjwk kwtalni yago kotorma khe kwsa thangkha. Abono nugwi bukumui tei hamjwk kwtalno butok khlaiwi Kailaibari o hamjwk kwtalno rwphaimani rangchak richak tlangwi nogo kiphilwi thangkha jamai kwtal tei bini nokni borokrok. মোবাইলটা নিয়ে ঝগড়া হয়েছে, কইছে মোবাইলটা দিয়ে লাইতাম। তো আমি কইছি আমার কার কার ঝগড়া হয়েছে? আমার আর আমার বোন জামাইর মধ্যে। বোন জামাই? হ্যাঁ। আচ্ছা। কইছে মোবাইলটা দিয়ে দিতাম। আচ্ছা। আমি কইছি, মা তো বউ তাইবো, মা আইলে দিয়া দিমু। পরে তানে কয়, না, তোর ভিডিও সিডিও সব ছাড়াই দিমু, এটা করুম, এটা করুম, মানে ভয় দেখাইছে। কিসের ভিডিও আসলো? তানে আমার ওই নানান ভাবে ভিডিও করে রাখছে আর কি। সে ভিডিও আসলো? অনেক কিছু ভিডিও তানে ইয়ে করে রাখছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, মানে আপনার সঙ্গে কি আপনার বোন জামাইর কি সম্পর্ক ছিল? হ্যাঁ, ছিল। ছিল? কত বছর? 18 বছর। হ্যাঁ? 18 বছর। তাহলে আজকে ঘটনাটা কি হয়েছে সকালবেলা? আজকে সকালবেলা তানে যাই উঠছে, কইছে, আমার ঘরে জাল আছিল, কইছে, "আপনি একটু বাইরে যান, তাহলে কথা আছে।" আমার কইছে, "মোবাইলটা দাও।" আমি মোবাইলটা খুলে দিছি, তার সামনে যাইতে মাত্র তানে পকেট থেকে ব্লেড খুললে আমার খোঁচ মারছে। এরপরে দিয়া তাইনে কয়, "আমি বাদ দিলে মনে হইব।" পরে তারার কাছে ক্ষমা চাইতাছে, তো আমি ভুল করছি, আমি ডাক্তার কাছে লইয়া যাবো, তারা মানে না, তারা দইরা বাইন্দা ভিতরে গেছে। আপনি যেহেতু সম্পর্ক আছে, আপনি ওই বিয়েতে কেন রাজি হয়েছিলেন? আমার বোন জামাই সব করছে, তো আমার এই রাজি করছে না, তাইলে আমার মা বাপ লইয়া যায়, তাইনে ঠিক করছে, তাইনে সব কিছু করছে। বিয়ের দান কে দিছে? তাইনে দিছে। টাকা আপনার পয়সা সাথে যে সম্পর্কটা, আপনার বোনে কি বিষয়টা জানতো? কিছু কিছু জানতো। না। তাইনে দিছে। আর ওই আপনার, মানে বোন জামাই যার সঙ্গে আপনার রিলেশন, ওকে মারধর কেডা করছে? আপনার নতুন শ্বশুর বাড়ির তারা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। মারধর করবো। তারা প্রায় 60-70 জন আক্রমণ করছে। আপনি কি শ্বশুর বাড়িতে আছিলে? হ্যাঁ, শ্বশুর বাড়িতে। আজকে বউভাত আছিল? হ্যাঁ। মানে আপনার যে নতুন বউ, তাইনেই আপনার এই হাত টাত কাটতে দিছে নাকি? হ্যাঁ। আপনার বোন জামাইর নাম কি? নতুন জামাই আমার মারছে, আবার তারা বাড়ির সবাই মারছে। হাত কাটছে কে? হাত কাটছে আমার বোন জামাই। কি নাম? সজল মামা। হ্যাঁ? সজল মামা। বাড়ি কোনখানে? আমার বাড়ি পূর্ব আড়ালিয়া। Patimungni yagulo East Agartala thanao khlaijakha FIR, koksil samung manmani yagulo hamjwk kwtalno blade bai ranai bukumui Sojol Nomono romkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং।